saib puas nrau na. Khub thib plaub cab los nroo nroo tom no lawm. Kuv yeej tsis paub cov tswv nyuj li na. Kuv tsuas yog thaij rau peb sawv daws saib xwb, txawm tias co co thiab deb zog lawm los tsoom saib siab loj na, siab ntev na. Cab kiag nej pom no lawm. Ob khub no me nyuam nyuj xwb. Kuv xav mas thiaj yuav nrau xwb ntag. Yuam kiag xwb ntag thiaj nrau ob tug ko na. Tus tod maj nrau lawm. Ob tug no me nyuam nyuj tuab hlua kuv tsis ua cas tab mas tau txawj tshoj thiab. Nrau kiag. Yog cug tsis tau xwb. Kom zoo saib kawg nkaus na. Kom daws hlua tsis daws hlua zoo no ntag, tsuj hlua thiab. Tsis tau ceev faj thiab. Zoo saib kawg na. Kwv kiag ib kub nej pom no ntag na. Tab sis mas tsis yog kwv nqaj, kwv hlua xwb. Tus daj no thiab, tus daj no tes tswv nyuj nyuj. Tso pem toj zog no nram ko nplua zog os. Xib Npliaj. Tus dawb no na, tus dawb no. Ob tug no puav leej muaj riam zoo ib yam yam nkaus, koj los kuj zoo ib yam kuv, kuv zoo ib yam koj thiab na. Tus ko ntau tuaj. Saib saib zoo li cas na. Tus dawb no yog Npliaj Yeeb Vaj thiab Him Toob. Nrau kiag ib kub li no na. Tsis yog plos, yog nrau siv ntsis kub ntag na. Nrau ib kub li no ntag na. Nws mob lawm.